cartulina d'anniversariu. Pà fà una cartulina d'anniversariu ti ci vole a carta da disegnu di dui culori, duie spungarelle, a pittura bianca è rossa, un cultellu è i forbici, a penna è l'incolla, parechje fronde di carbusgiu liate, un sticcarellu. Tagli u capu di u mazzulu di fronde. Metti a pittura bianca nant'à una spungarella. Pitturisci u carbusgiu à culpetti di spungarella da fanne un stampone. Stampane a cartulina di modu bellucciu. Fà listessu cù a pittura rossa è un fogliu di l'altru culore. Torna à mette a pittura nant'à a spunga da cuntinuà. Si mette a pittura nant'à u carbusgiu, po si stampa nant'à a cartulina. Ricumenci da fà un antru fiore. Appiccica u fogliu biancu annant'à quill'altru. Par compie, scrivi Felice anniversariu di una scrittura bella. Avà, tocca à tè!